se namba enoti isano na ibere isano na isatu Mark Electricals Wholesale asobo korerie burange na sore. Mwana mwanju muri on TV andonsia soberete ni marogo bengi etokonyona sembeo etarikio mweri umutinyu gatano no mu mwaka wa 2023 asomurubiri bwobosera bwenga uyuko yakiri tukuri chuma ujaga kinsebere chamarogoba bagachinsa isatu nene kirenga cy'umurubiri oyo niho twanyu cyagete asokorire chinga cyaito twachirosi twachibomba no nase amagosa abere twadebanina kyamagosa mokoregabisha bune familia elindenga ya bwenera yone libare bano kwalga ni asenjira ya bene asemaro ya boni gobe 90 mbako mweri kera na mangidra jukwa na asemaro ya boni na kwali nikiandike komi gobe 90 Grobisho boikira studio na mangdo jugo kwana nyona twara beira so muroberio yo twamenye nayo rago konyire asenjire ya mosa se yende kyagera muroberio no bwata mashabiki yae ari atari komocha somuro na yo pesho besha tanya komoja bako bana damo tanya komoja na abande bali mako baime yumuroberio na roko bakuru asoteri ya buga aria abange bali bako baime yumuroberio toko bali gani kiandagie ko moso ime yumuroberio na bo tutumira uchumbe ino moto tabinga kyumuroberio munyoroje nangane rimura gantu cyukwana ugesa matukare bosyo yago ya chandire ne batari yaye chandire na boroje nere chandire ya mategete ekwanirwe nabakonyona twanye twakonyire efamilie yiwe toko tena na boto mochumbe yao otenga kyumuroberiore enaki otakitoski ojibosyo ngakyo gokonyire no ene kerore ngabwo asenjira ya bena semaroba ya aboni nyira no tora sense ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital boyga sense ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News onya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News boyga kerenga lyawo getume gwetera se namba erase skrini ya wigorabu inere 0792192834 inere namba yane ase studio njentwara na ase emambi kana nga somoro rubensa ke kurende tushobo twarojire nere e wiki eri yedete chuma bono ni bagane eri aratokwani aradenga kiba kore to moyego ri babwate bwabangina osaba subadi eri yedete turazo me osaba zabangina bwabangina abo bwobosera bwobosera bono Bishop Karib na nje na bakwani ando sia spotete moto tegerete aseri tukeriga ria rero ndiko kubirigia because rero na rero ichuma yo moerio yo motinyo sita mambi gango so atuletare moja motinyo saba umanye tena ndo motinyo saba ne na mbengera nyu ya Nyasaye wondi mambi ni tukoligia sana no yango chakara bana kwa na paka mambia ni tukoligia litukolia dia eta juma mosi ya era twabwate mukutano muya sana bwabangina na inde twabwata magani tukorwa chinsa cyana akuru ya bagani barengange batatu tuaseseni tukusana abantu betu kurubugirango kwetrase morara kwetrase nyabayo kuruge sonsari kwetrase pastor Richard Nyandoma tajambiri twarocha abantu bagocha basani bagacha pastor ke basagacha pastor Ntita abantu bagatuma abantu Monali Bishop Monali mokaya na jete na abantu kuruga litibo maya Pentecost atukarura abantu kuru ogembo Bishop Bondali no mongino yebalin bakaleta abantu abangasana kurwali ogembo ikobono turuchu mukutano ino maneno olenge tole ko mukutano rwekanisa yaito lakini gole ko mukutano ubwate de kanisa Jones nango tabanga bali mwezi mwajete na bali mwategerete etu abwate kerenga ikoroka nga imoka urabe arise and sign ikina kende mpaka bone igana nere top kyabangina twarari de mono bono tigatubuke bangino metekere babukire kusiro boko baba engi kubwerera kanise ko mata bangina kana bara abangi ande bawo kolega sinomuke ekanise egosukana ndeko na litukolia lero muna toko nankorwa lero ntubwatira ndamasaba kesa Watakesha tubatakesha ali anointed faith mission church ya Jambiri ali musikiti mumbu aliga inchuto sabe matakesha kesa na masako tubatikende kesa na masako nelingana ndelio tusisenigwe tusabere mambi etarike yamo tubaiti mutiyunga kyoja kwaba maitera bora ora yoganye akitu maitika kyoja kwarangi kyoja kwaba biasano manjumuria goni gotore na Charles
use Bishop Charles Saboke asomara wa boni ga somoro bobo sera bwenga korwa sekansa ya Anointed Faith Mission Church aliange nere daraja mbili ali kogota ko ikoro ko mukwania la gushirikinere na gotebiri na bo ikoro mbia mano mwajibure karore ime yumoro bwa obosera bwenga bono maragoba ana wajiro kwa nensa kumede agira somoro bobosera bono marogoba kendo tutumira ujumbe yao so asinze meyu yimetandao ekaruto chigo kwana mangana ngote tore topic ko tara kwana ali tukulira lero ntumaite na abuna botambe usi anene ngonyora tore ndubwate miroberi ya matanga ande aiga nalia ndi kutumia tore platform ye yobosera gutume ngora yaito na kona michinga chiri chia tigara chia kirineke boko ebe mabu monto sirete isebu monto ngina koro ensokoro yo monto osimo muro aya abas monto ngo abantu ngo sirabale ntutu ensino otoroje karenga kietera biko to mengora ago chia sebali mwensi mu asiri aba mu ata matanga siritukura lero nitukura na bwana na tukute yango ya na aliye ose na eniwa John Moindi ali asensema ya metengaro iwe familia ya Kenyoni yonsi nigo toko basabirana twaro bale na bisho ni metena lero lero tamatanga aro burugoro ona nganya koe to chemsho mwenga asiri mu murumu abo bantu ale ngali nyakoe na kuona turi baganga kwana tebalera abantu bategerere DCTV ko yetanga sande sana so to te ba pole chemsho mwenga lero twale ngali nyawekwa yo to pastor ito mwenga asiri mu murumu abo egari nyakoe bono matanga nare ngona endelero ande tubwata matanga ande mushiriko itogoro kunyambeki usiriti mamu mwabo kurwaririo siri bono matanga nabali koko lakini rao je kutute weekend ichuma so tu nyambeki no mushirika we kanisa lakini mamu mwabo awe tato mwabo rao je kutugutwa ichumerie gocha ege twekaro twa kwana mangana aya tokwa dogutumengora ko bahangora ekaro toko bahengora ni lina engore ye nigo tokonyuma go chiase amate kyare inenga yanyora eke wako se yanyora bokendugo igontora enda isiko mone karo totoma engora germo na bala tena ke ba toma engora asumuro birbo bosera man na boko baremia ekiagera metekero no mongina asiriro moji mwaka ngotigarare obokendu bwa babana batigara onde bwense garasire ige yamate yanyegeriwe nande medena na matangana rakoba nande no ni familia sari yaba mabera ye gorobona nyako mamu mwabata yabana babira basini mo PP6 no mo PP2 mamu mwabata iyo iso tugutirwe gachikoligi gwakabora ondo che matangana nara yari bikone akabe bikone nande aturubani tutara so de topic yeri tukulira lero korende nindo jina neri kirega bo ase TV yao koso aturoro ustengo de nari tukulira ni otoju kwana iguru yobwanjani asenka edoju kwana iguru yobwanjani asenka kuri tutara ikororo igo tetu tumengora ya itugo chiase Saron Tita asoko musirima momwabo asoko musirima momwabo bono to tumengora Sara andosia soberde gorua somurubrubo sera na bishop to atumira ngora yaito kromo endrete emerobe tuko pamoja pole kabisa Sara tuko pamoja go Sara no turamo kromo endrete krobeli emeroberio yogo chikomania asobo sare rego chi asakuru kuogembo ogoswa go chiaria asakuru ku metengero ogoswa go ogembo metengero ni metenjera konda igale ari bono gweta go chiaria no sobo no go sobo aria mitengera okosora itumbe nabo soera moino gosoeterega nabo soera itumbe gosibwetere yogembo ali gucha nabo gwetario ikorro gosara twatumire ngora ita sumuroberi bobosera bwenga ase enjera ya abene Kenya sabaremie nande abae ogosemeri mete ono nigo nyasa ko bagosemeri na barbato ogosemerina bionsi no byakorekande nyasa kagaraira ne twensi na chiko tobwatania ase libwerimo litukulira rasemero wa boni getuchu kwanda iguru yobwanjani asenka asogo chakera buna botambe njibonde yambo bishop obwanjani mburubyo basenka obwanjani na kwanete ngakiende nande twakwanete gure obwanjani ngatabanga ekera abantu banyomanire bagwanjana igende gitanga no bwanjani bwanjani tarikien mo konyomana tarikien no bwanjani yagera ukwego mudatanga na nyoriro omwanji anyoriro omwanji one obwanjani obokoleta abantu banyomana lakini wono gwikira kera abantu banyomanire obwanjani obwasira
ekero obwanchani bwasirire bono obosira bwenka bwabo boko lakini egento kirarete oncheta kebeke nga kiragere obwanchani basa abantu banchane eto beke nga ngakie kogera abantu banchane mune family bosumu mukungu no musacha nderi obosira bogenderera igentekemo abantu abo ikaba begentekemo abantu abo ikaba twale birengerimo namba tu abantu abo ikaba soma mariko ngakie marika go kwana because musacha otebigwara sikomongi noye no mukungu otebigware aigwero mugakoye abo bono amangana akobera yobwanchani kirikiro monda bwatete nsema yanga ki ngokwane runde sikomo gakone bose muigwero mugakone na inche muno musacha sikomo no na lia masabana aranyara okaraki aranyare kuiguka bono konyora setani agochosoa oburukanti family asingi family jinge chiriko saba family jinge chiriko ende kanisa bono kwanyora ngubwanje buli banyoma neteka bogo ikase ke tabakanya bana babiri batatu bwanje buli bakoleki bwakenda gusebwabura mbia no mwanju mweri ko bana twasi olirio muroberi beri tukori ale rasomoro bono to kwana igoro yobwanja ni asenka bono libori ntora kubolina aye oriskabu usomwanju mweri inkyoro jekiragere obwanja ni boke asenka I think bono mwanju mweri atigato teina erenkiaroche ngigiragere obwanjani boke bona boto ajirisona mwanyo manetega ose ririmo kanchane ndagera yarengo ndagere kobora obwanjani boga abantu bande banjane ribabwati jibeze bese kaikali ya kongenete ekabora rende bono naina to experience kyao gosoto tebina ayoro ngigiragere obwanjani boke asenga ose ase abantu banyomane ose ase amate igobono nerto kwa nambaro bishop nkebugwera kwa nero igoro yobwanjani anene no ena singa gosekera ndo bachakire amate yabose family ono egente kemo yesa kwanete yagotabanga abantu banjane bichiko yesa kurwa dinene yagotabanga bichiko maita machiko narengo ali Musa machiko amachika ali Musa na ndento bwata machiko Yesu achitaka machika Musa arenge 10 lakini Yesu naye nachita nabiri kama kwa 12 ya kamara ko lakini bona anyar useti ko ruikomi yareta ko babiri igende ketanga nya batabanga ancho yo mino kuna bya anje tayo manya na inde ancha your neighbor ono your neighbor ningo litanga ni your neighbor maito kabo murugyo otaraji ko ataraji ko ba your neighbor uri orisko so yesa tanga ancha your neighbor munabwe anje tayo manya so tuisa ko gende kabire yo na tuisa kuligelinga amaene gentu ko gorobu anje ni bobe ni gentu kaligo kuligelinga nkia marika ko teba igoro yo bwanja ko yesa ko tetebinga mwanchane inu asini lakini gatabu kia bakorinto ikomenesto kama nadanga na moisa ko kwana ne menwa maitera rondo bwati kanisa bantu ko kwana bali ne menwa bantu ko kwana bali ngosaba bali andi baenda bengata bandi barwe bijenibo yabo bandi ko kwenda bali bakonya bataka lakini marika ko tabanga ebibyozi nyamo gokora onyo bwanja ni mboyo ebimo kore binga biri bosa bisho bwana ko tuendete igoro yo mangana ya iyo bwanja ni ase family omonto mpachake family ose banyomane batanjaini teko nyarekana mondara bedere analesi bali bakoreterwa so akobetererwa nabo iya na bera nyarekana nende ngomonto monaro gosukumerwa lakini tali gwanja kwa agatiyo musuyo mukungu ose oyo musubati no musaja ngotakire koro kyo bwanjani ose batakire ko baiko abantu kiro montara kwenda koro kyo bwanjani lakini ngotakire koro kimono bwanjani na musaji abantu aba igo bibiri baiti tikatone bunabali biraito ninto tete kobeka bire batanga abantu kana banyo ne bakomo beroyo igo bono both sides bagwenda koro kyo bwanjani umusaja namata koro kyo bwanjani umusabati namata koro kyo bwanjani because amarika crowd aba igoro yo bwanjani tire bataba ngoyo kubobugoli noyo ubwanjani obukwanwa asabantu bonse ubwanjani buli kokwanwa asobosera bwoko bwanjani bukokwanwa asabarai no na asabarai bakora chobisi no bisi ya ndisi tv ubwanjani abantu banjane muka mwanjani mumana okolegasi muna okolegasi amakana mutanjeni gasi tiri kokora kana biya gasi yegerendi to gasi nero bakonyora ingogo sukumekera kita akite tari kosuku Biasa nego na bakonya na yona nare kira kitekime karo banja nigo baborire nigo bantu kabanja ne bishop obwanja na negendo kia muhimu nkiga kora to kwano banja ni because bire kota nyasaye igatwanje delitanga
akaru umwana we komoma igo muntu bwato bwanje ni ubugoreti obanene nyasaye nanda akabumenta na maberahe agatororera mabera twarenga abanyabibi agatoturi bibe bito na akamareta yesa nyare gototuri so umuntu bugoreti bwanje ni obolingo nyasaye nakito gotanga bwanje ni nyasaye igo borobo nene kare to bugoreti bwanje ni obu igetagwe kyaba korinto ekena batebi komena isatu ekebonge getangani ige gotabanga no isago kwana asemenwa ya mwanya bantu ne ya maraika onye tindi no bwanjani na abere buna etaye kwoga osendege ikobuga na inde ni nsakoba nekegwa gyokobana nuno enterera abantu murugo gurera abantu kobana bari era abashika bange batete kwanda kobanerwa na kumanya obobisi bwonsi negisemi chonsi nimbano kwege na wonsi oko na nyare kunganyia ebitunwa kolende onye tindi no bwanjani inche tindi kende ya Pisana bishobekero ende dego ubwato kwege no gukwana ngegetunu kenganye kyanga akizo bwati bwanja bwanjani boy obwanja kwe ege tekenene in life aso bwanjani bole ntulige tabu gia saburi 133 gego tebanga asama ntubaramo baigwana ine mate bantu mukwigwana nyo mwanja ine no enyomba no enyomba asama ntubaramo baigwana ine amarika gotabanga abuo nyasa uchikiro gosese bona asabu ndagera te kobora asabu bana we kabasome asabu no ne birecha biri kuba yerera bwango mono uchasimule okonyoranga nyasa nabarendete kuna kubasukiare kuna kugenda mure matemu nacha gumuko yabwa toto tebena asobwanja ne bole producer karote babunere na asobwanja ne no bogi mabole asobwanja ne no bogi mabole Bishop Monto na pretend no nyeko na romo swati gete pretend ni mwanjete kumbe ni gombi medege ndo geta sale kusomo swati apretend na nganje taruta nganje beru yangoro yae lakini apretend na ya bono ni nganje to njimbo anje tendibo ndase abumbaro mbaroro bona igambaro abange no bugupima abange nyankembo Wabimete kabisa. Ana konyara preto ni maito mazara konyara kurundisi TV. Tali uwanjani. Lakini abese dia maito konyo. Abimete bese ana bimete. Abimete atagete. Nayo pimete ngo muswati insa konyora, kamuzara kali yakonyora. So bona kikonyora nga abantu bakurwa ni bintu ubwanjani buri wembo takateki. Botayo. Bona banda karba nyori. Bosera bwa mburi kogenda. Mburi kogenda. Aya mburi. Ntote bena adirira ni ganje de Samson gose ni amobimete. Uwanjani mbare ngani. Delira na kani tu bware ngo. Samson na kani tu. Bona delira egento kia korete ni ganyo metana maiso. Karo chupo swati umuya. Bare kieni. Bada bantu bari bakorore kieni. Uwanjani bata tiki. Because akero kunyo matali kieni. Egento kia korana na manyinga kubwata. Bono Samson na delira bono maetengo kani na kani tu akame era akabwati kieni. Akakora kia kanyoma ne chingu. No delira bwanji tende bakanyoma na lakini bwanjani mbware ngo. Asinge njunya ndi bware ngo. Anga musubati olitaje komorua ndelia abochoro ngakura kororuma zacho abochoro amaiso bwanjani mbware ngo amobimede Bishop Nganjire some SMS ibirisa takaba ndole bali bali se imeyo moroberio ndoje Calvin Nyabeli Mia Onsara then keep the good work miyemono Teresa Kemdo then Brighton na Basta bwa irire bwa irire abate bwa kira kini bwa irire amokurwa muranga ntegerete biasana kwa sasa ya muranga o Teresa Kemdo Clau Nyakeza then very impressive Jared Oyunga then kurwa nyankororo imeyo moroberio ekero abantu ba igotete then ekero ba igotete biasana abeti nyasi then tuned in Andrew Matunda then live Kurunyamira town Joseph Okongo Mokogoti oine misa then keep up the good work Mokoti Joseph ebadi na Mariam oye wakondani ya omurubiri mbia mwana sabani mwenda tuto maji SMS yenu kujisomande nino jigane na then ponges Bishop nintegerete kurwa gesonso ya kunguna George Toroli then igatubuwa zitu biasana asimarago wa yabonia ine cousin biasana ni cousin yangu biasana nikarore ime omurubiri igombi sana onyore abo semia boirire buya no mongina monyangi korwa nyansara igonare kogania kubeka aba ime ya ime Joseph na John Alisi Jackie Yai Clinton Brian Lilian Nyabayo
no bale na suguta na Liam ndime tinga kyali kera kinanya nanya somire abu bate na baso ime yumuroberio abu bosera buenga asemaroba yaboniga pisho bekarto rede yakuri dori SMS ejo no ngakyora koroma no muntu na wanjete no na sinyomba amakora ebikoro byo ya abu montara pretend ende bishop karatiga uwanjani omanyole aboko banyango umuntu oyo ntwanjaine pretend naboko manyaga pretend lakini umuntu naro gukora igendo no moyo yegwensi nyene ndagira koroseri korose no moyo yegwensi cyanga cyo kwanya tasibetia wakire basi pretend ngikibona gabo pretend koraro enchira gukwana obusi maete umuntu ku pretend naboko marana ku obusi lakini umuntu naboko manyango umuntu oyo igwanaine amanyingo kako agukora kinga umuntu oyo ngamo igwanaine umuntu maete bwanjani mbolinga kiribwate by'umuntu nga egendeke koraiga okorire usitogendega togende guchia inakikoro kinga munapendana na munaenda pamoja. Pia sana bisho kartona to kwandra obosera bwenga anene ase bwanjani ase family. Ngairenda mangana ojarura kwe una amongina ithena begedo mwako eka baba. Osugwanyara monginoe osomuga koye oitiru mwako oitiru monginoe ngayibinde bire bikuruera ihuno bwanjani bo kabwabora. Akero bwanjani bokubora kurwa soyomo jankora ngumo abangina bakubeka kababa ubwato bwanjani bora ujasa bakababa mwede igarwa nete kabisa umugago yagoreki aira ne nyomba ekarata kumukera kariyo ekara kumukera ono bobe kababeria abato bagakagire nga bato Oji ko tema kababeria yo mugago soire nya soire nya bere munengo ko bono je ko kuminga ki ngakababa kiye so uwanjani number 1 uwanjani obokolemereria maete kero uwanjani bokolemereria muntu takobegero material ya takobegera maete umusacha lemereria omongino omogaka lemereria omongino abantu balemererani because yakoteba fast 4 eitatini nga uwanjani nigo bokolemereria na ende nigo bokoba no buororo obuanjani number 1 obokolemereria nando bokoba no buoro bono umusacha kera gochaka gosoka isiko chaka gotiko omongina bono mayete gokonyora setani onyore libaga tari ugwanjana no kwa basacha bange okonyo setani onyore libaga umuntu ori nando onyore abasani mayete abasani bakogera umuntu osoka wanyoro tigire family yae uchire gosoa ibintu umuntu ndagokora nonyo mono mwagende pa onyoro umusacha no ale uyimuku nyumbono nje naye je kunyunda maru bona basate bakana gontariraga naye bono mayete immediately na bo ya gotale bone tabi ya bone ndo se to so mutokoro ka quiet spirit bone spirit ya gosoire bona abasani ngo changia bale abagaka bange gosoka isiko banyora ngabangina bono boremererwa ababora achikurikika baba ibyo sana kretwendete bishop gukwana umuntu nabanyora umuntu usene jirani pero konya badari kogoke kera abantu banjaine okungwete no mwaka banjaine muinali abandi bayiwedewe mpaka bali yembinu yego da go sirio bwanjani obo para bone tora bakwana tali bantu nande within the family bantu mbata ke barora no any family family body kabisa your brother your sister yani muy buena ine bakoranga mbali kubikere bintu bitwata pues mara edo turban dimbe tinki bago takere go bantu bai guana lakini okonyora manta bang mbali go takasa bantu bai guana namba 2 se bono muku guana na mono nande banjora batango mukungwa ko gambe mukungwa ko gambe lakini obuanjani mbolinga amaene wikamoga no mongeno we kanisa naende na yabalende basengaki naende wikanayo gumongeno nki abataba nayo mongeno wikoigo kyo mwaka abataba so ubuanjani nabo butu atabungaki ubuanjani nigo bokolemereria nigo bokolemereria naende nigo bokoba no buororo ubuanjani tiboli koba neribero tiboli kwenena na tiboli gwetanga buri kwenena mona kero kwenena kero kire bono bwanjani bo kwenena abono mukunga akwenda kurika baba ndika baba yo ona no aba akogenda metere abakungutiga mangana saka ora ukabose kusaberwa rero bakwenda no sukuriki kusaberwa gukurigia abaganga amutengo mugako nansi nyete bono ngakingo kora bono bagusaragwa abandi bayugubusara abandi bayuguma ekere bono ubwanjani buri kwenena kire kera bwenenire okonyora no muntu osokire
Corona korwa muganga amwene te kabisa be. Chinche kabisa rando kakano maene muganga ko munga mwachi besa mantenga mwako yo maete gakoro kuna mumromi mwako yo akoro kuna bono kwanyore bitina byabeire nike kwanyora abantu rero bangaine muntu bo kabona tere kwa mumromo abo asinge njo muganga matebetinga oyo kubaroga nero tena nisome SMS birisa to iga karondo jibari bari me yumuro biri to kwera bidanto gukora bishopu nkorande no nekrando bakorire nyangi onekero bakone kanisi bawe karansamu lakini ofasada nige metie ya ero sinsa baigane bereiga krumonto ana wana banda na ndire bona obanja ni boke agose lakini ngonde birdi anso meje mezi birisa to nganjire eyo besho beshae buna botamba odena always in ekarba no murugio ya dama buchere ba odena bale ime yumuruberio kabisa besha mbiyamona karomore no murugio ime yumuruberio Thomas Mishira odena wale ime yumuruberio pongezi kwa kazi nzuri tunayofanya mbiyamona Thomas Mishira karore ime yumuruberio yana odena Moset Alan keen listening and watching from Omosege Wairire Preton na Basta. Love in the family is based on respect and loyalty. Hallelujah. Atabana nige ere based ya samaskani royalty no royalty to abega sumun beke usi Josh tokonya pro royalty asenjera respect na royalty lakini ina sema ya maskani na royalty time ngo diginde lieteli royalty no abantu ba ma royalty loyo abantu bale loyo ko be loyo tubana mente royalty ko be loyo ya royo no muntu ngo directore ke usi ngo directore royo injini on royo yani omuntu ngo directore lakini ya wate abuna umuntu tari gutamato teberende lakini ubata maskani igorafu ikitu ara maskani andebe etu royalty abe family me ko endra oimose tera nero okomenta oyo takoru oine arani omentire boigo bishop kado kwanabo na kubori borina ekara abantu banyomanire abako taramo abako tarabia kabisa bauta inki hekogera of a sudden ya baba no mundo kivya ke no ni kanisa ngaransa bale no na bai karansa no enkando kubanya ni boke ndo nataka kotebia abantu kunara negente kebesa umaite amaskani no yo minta kwanira pues koba loyo negente kuringa ki ole free oro mundo ole free ole transparent mundo ole free mundo ole free igare free na mukae igare free no mongono yani no gotara tabu ati gosoka nga buso no mongono ngo tara ne buso no mugaka ngo tara ne so bone gento ke kogera kwanyore binte binge biko korekana asinge ncho abantu batariko njana nda bekingi kanisa negento kia muimusa abantu tikabagende kanisa uwanje ni woja kire kanisa amangana yo kwikaransa nse melia umuntu ndo karansa nse meye kende karansa amonomongino esekelio lingana liacha nyana elia kuna mukune nege charanga ki elingana elia kometire kwarigule nero gukunanga ki kwarigule mwana gukuna nego ngoko genda mwana gutakuna magana alinga magana itwara ndirigwa tikatoyabuga amagana tikatoyabuga so magana gwikaransa kando biline birecha na mapepo njeda danga nebirecha na mapepo mwana saba ntumukale gwikaransa kando tikana magana gwikaransa kando lakini abantu abachanda ino yumete na kukwana ngabaje bekaransa engenteka nene kwara abantu ni segikire nyomba enjara mune yere bona iga musaja onyocha nyomba tabu atikende bono mosibati kurumambe nera aganyete busekona tare kende ora babi baje gwikara mbawe karanzamo Kevin Lianga out and semi we kabisa Hector Hadrin out and listening and watching from Matieko Posta abia sana so mende to ba ime yumuro video Bishop producer agobodi ali nere na era banende ebukunga deverena ekero mosaja nyodire mokungu riwanyode egentekia Igobono ngeterende ebwanjani igobora somo kungu nero rarete ose okoko nyore gentekebe mozaja na nyore gentekebe ketabwati obwanjani ko nyore gentekebe ketalia so mpango nya sa because delira te kwane de basaja yodena Samson abanyore te gentekebe because ngajete komorwa akakonorwa maiso igotali bonse bakonyore gentekia my friend Omo yani party ekoba kwanyoranga umuntu nyoliro umusubati ulenka umusubati utabati chikurupu umusubati utabati umuntu mutambe umusubati utari kuyukana na mangana nabere bikone sana onyora abantu abasubati bakimunabo batari kweburukane abasubati besigete marika batabaye nga tiboriko obuwanjani
obwanjani verse 5 abagota banga ya jarara bishop lakini kanyonyeri githianzo mese mono konye konye maraigo ne then Gladys Mokeira kurwa nyangena no nde ime yumuroberio ekero kogera obwanjani bwake asenyuomo is when an issue arises and trust is lost and lack of communication amongst each other. Hero tutumere nangie kogera the abna issue is gotokea trust ibole ase nkeyo gotegena na kobole na hande communication teba buyiga igabono bwanjani obuo bwanyura mari nataka so fasi sana tiboli komo chakoba no gosika kero gosika goko chaka gosira na respect na respect ono mosbati kobe karenga machi moga kesi reta kobe kamachi musibia lengi chisok rero moga sachiruta no ajinyara yo bwanjani bwake no bwanjani bokale ono bwachakire gokea ranji ale korosi kusasaba bwanyore ajire saa 8 saa 10 bose yabura umuntu uri gocha mapema saa 2 saa 1 uchakire gocha saa 3 bine bibintu bikogera ubwanjani bwachaka okoraki bantu bono bwachaka okea ngakibono kunyoruga ngakyo kunyoruga because umuntu uri gocha mapema igiye kunyonikire mbete kinyane gase serikali ekora saa 11 onyene yawo mwenyere bogushika jinsa jirio jingi ya kwa nanga jinsa jingi bono ojoje saa 4 ojoje saa 5 turuchibono gongo na goitore ubwanjani bolia wesengenja abantu abasibati konyorori bakanyete sana ndio mugaka gocha amarore because umugaka nabwanete wika mapema arole familia busanyora abana mbararara bona abuno amangana gocha ngaki ugotegena nanga umuntu yonsanga apie chiacha umungina nere uchakira kwasoka gucha uchakira kweguna mana gucha mungino uchakira kwa bene webere mungino tasigete no mose family nkari chakira gutware bitina ono bwanjani bolie bintu byachaka kosoa kwanyoranga ubwanjani bwachakire okea Jacqueline nara udhana Andrew Matunda no ali meyumoro Jacqueline Barongo no ali meyumoro Andrew Matunda udhana Nyamira Town niko ndani Jerry Ruango gata udhana no ali meyumoro karwadi no murugio Jacqueline kwambuka udhana wabanduki ngo hata kidogo kero bali meyumoro obo sera bwenka bono marago bapishabu kardo ndreteiga umuntu obwanjani bwakere ekyara mbogo kyasi bantu bonsi limo osino musaje osino mukungu okay nabokea ngokea bwanjani muri kwa bonzi lakini mbogo jana kwa abuna system ya kwenda bwana kwa 100% mbaya kwa 100% yeso manyene na ringe saka tabanje mwanya bantu bwanjani muri kwa 100% lakini bwanjani bwende kuburugerwa bwanjani bwende ina kina kubona mbuburugerwe nabokuburugerwa bwanjani nakira burugerwe bisho nabokuburugerwa bwanjani mongno soko mogokya soko moro kamaria tamaya nabokuburugerwa no kungu na nabokuburugerwa bwanjani umanyankiako bwana takwa mugakoe ngakiako mukaribisha so bwanjani obukuruge na ndekero kwa burugeire na kongusana musacho ria charu agenda isiko basacha bandi bakogenda isiko nabakungu bayikorete navazi mukungu akogenda mugondo oicha kurwa karuete mugondo uja kwesibisa 3 ya butu ibona bwanjani mboge binyo kai oro ndio sasa tuje butu era ndio kalukwe ziko baje bwa isiko bono omonto maeta ko yabaswati bale batabwati emiroberi agwitega asieta iyo ebiga yani kurumambe bakamara kwaba kwanyore bintago kora byitiro bosera osinyu no korosi nyumba osinyu kwabuza osinyu kokora ko bange nyumba ya maeta boswati abasacha mbanje te korore nyumba bangire enyumba ke bangire uinoro moko bumusati bono kwanyo musati ogojo nyake korote keraria nyore sani keraria onyore binte biburuke ne nyumba osoka kwanyore musati osokire jiro mupira dibaga ari kubuta nyumba abu oranga inemeko ogojo nyoro mwana ikaranzite suguri ekero wigoro to jiro no bana mwa discipline ata bana bana cheta segete bakaro chikos kaza badaba ina no magani bakaro chikos mbalo de nana madama bala kwande nana madama no ko manyengo amagoso ngiyara sabana no moiboli yeah ekero bisho ngumajire korekana kero tukukwana bwero bosera bwenkana na samangana yubwanjania se family usasenka ekera abana batokire omajire korekana na bono umungina kumajikorana yayo mugaka bono abwengiro bwanjani ujesa abana abana mbagero bwanjani boke gatiyo musaja tari musaja akera umungina ari abana bakinire nera bono gosirio bosera ujasa mugaka gosi bana akomwena
akomwena akomwena kama ete ngomukune abana bono bana watoto watamutete na ende gakumanya se chindore mangaki abana banakini okene nge yara koreti arankorere so egente ketutete kobeka ngaki abangina ekere kwanyorira abana nawe bakine nawe babera abanene kiye konyora basongo batobwete sana umuzongo yagotambuka nakangina kae baraba gotuchimbuche amwene kwaga amwene kwa tari kusiribwanja nakangina kae bono rende ntwa ba Africa ngitugusirira ubwanja ni bwito mapema ama nabangina baito ama nabagaka baito tigatobe ko bwanja ni bongaki abana ntwa bayiborete abana na baito lakini ntubabere ubwanja ni bwito kabogendere mpaka Yesu ukire wikabogendere asite yongo ngoyo nyorira abana ngobose bona abana bachaka usabotie nsemeyamo batige nsemeyamo bono kwanyoranga numugako gochikumanyanga abana bali kumbe mamu mwabagutumere beza usentatu mwabagutumere beza bono kwanyoranga muntu chakire kurusi obodanga bono nche abana mbanga njiti mungu nonero kale gochoche abana kwanyoranga obosero bwa turubanire Kiri ago K out then in from Maiga na digena Kiri ago na garo de Margaret kwamboka then create job akabeka ekidore kabisa agabu na ra then Enoku no bale ne sweetheart ya Edama out abale imeyumuroberio asimaro bayaboniga pastor ekero musaja abeke kababa ninki ebiorokererio ingi ebiorokereria kobori abiorokereria ako tari nyore ko kolegasi agotika abera agabuna bago sibichi suguri akwenda pakaroje agana pakaroje bishop bono ekero madabara abana bantu banje nirende aenda roje inka baba obwanja nimbole data musajo chikobori amaje kuroje neto chake kusibichi anga nayo ikaranze likokoruga ai bibi ni tote na mogonya kwabuza ekioro ligweto masajo mata masa proito dia masajo ama sikani masaja naro ai bibi mogonya na magoza ya mogonya na nkoro akiri gotari koro na bantu oro na gobuda macho kuroje gigi akobera obwanja ni ngokonya verista zema magoza naro bijo como konya te bwati boko na kinji taniria boli tia kababa na matabi kababa umuntu yiwe akobo mokolie gasi ariko bamusaja bona akobo mokolie gasi mukungu akomatabi na achire obera apa koireni ono mukuna wabwati chitaro chia mna takete musaja no areka tari gusu embesa no manjumure kero twendeta sumuru rubo sera bwenka semaro yaboni ganne katoro kwana na igoro yobwanjani asenka love in the family ngikyo korumanya na obwanjani bwa kere oso obwanjani mbororo bishop deina beyond bado action na boko reaction no bwanjani mbororo oso bwanjani semboyo bwa gunguntekire mboyo asensemeyo bora sanyo momonto tawo kwa omanyango bobo era taka bishop ekero bono to nare kero turasingo asinini na amado sine eyomosaja ose yomokungu yo bwade negero bwanjani bono aboro bubutokena bantaba kwanza mbali nyomba ebwate bwanjani mbakere mbaye ni influence abamate na bako influence bantu abamata bangeno bageri chamate kusobosero bonge babutoka na bakonyora no musacha musacha ntito munginoye lakini mungino na konyora magana kurizuko nga oyu maitana arete tabasabatia aya kuna gokongaina lakini omoyari ngoja goseri ari because aiba no yokale ngoja kotabanga ngana gwanje ayo mwako yo maite enjera njene roje kurungi chando chembu yanda garambu yang bantu bamo joja kuruzuko oyu ta oito ikoira tambe bono musbati oyo rojo choche iwa mangana dibagare ko ochaka kuigwa mangana abantu dibagwene to kolendo bosera bwe aba igobono manyata yara banda abase yobose bosera bono mongino yo gocha chaka somero mwakoli nonyi gwetega yani meta makosa na bagutoka musbati ya chaka charu kasinga nchuke dingana dia koleki ayete ko ruisuko ntubwene tiko igwa mangana ko ruisuko monto ndibwe staba so kungaina ko ruisuko ngaki moyi nkorora kana na basacha ngabo ayerora na maisa aya bwiko mugako moro no musbati umana uchako mubwati na ramo kao uri no musacha mana tigago tebi gwegento umana kuru chako beruruka na uchako wita mokao na baseli mokao usanayo mukungu chako beruruka uchako wita mokao rero ngungu ngabasacha abakungu chwata bakaba bako baita kabisa bona esinge njugwate betiku bona yino gusario bosera kadore dojo gora bishop wasemero baboniga umusacha nale dokoreto mukungu kabere
igono bwanjani bwa kera somo kungu oli omonene osebono no bwanjani bwa bogendrete na ukabwate chingoro chia jo wanja bandabo ebinto bibere rokoro monta kale to mokungu kabere ente ketanga neta bokonyoronde kali ngo mokungu na makosa abwate lakini tamaa yako number 2 nabo musacha kole to mokungu onde asinge njo musibati oyo angire koleta masika angire koleta maskani angire koleta maskani because motasigete mugakoye tasigete giya komotebi bono kwanyoro mugaka ororanga to tigandi yo mukungu ndibinto bibere nataba ekemo na berabe netama nekende baranyongo musibati misibie biribobe umuntu ogeje bote banga bono ni nyoma geko bakebe igona gwote no bwanjani ase mukungu ole manene bwa butokire go bono ogando chikoligi na ndo bwanjani ebono bishop bo sembo omboro byobo ase maroba ni anene go chiase bantu bali obwanjani bwa keire go se bwa kendire ekiara bali bo ja obwanjani baro barabo toko baiti to thena genderera lakini ase bali bono bosembo itona bali bwa kendire ngaki bishop to kwate bali bwa kendire chana leko batebinga inyuranga se bwa kendire number 1 irana se nyumba yo monene nyumba ya Nyasaye nere go to revive nyumba ya Nyasaye nere ko gara tuaro bwanjani obo kong because kwa ndo tole kanisa alto nyole subject ko randi ko yo bwanjani onyole twa kongire chisemina njiro munejiga twa chuma moto ngukiniro monta se konge kama uja second asinge nja abantu bali se nyumba ya Nyasaye ibona basemi wane mulinga sakabo monto gusaba kabo monto gosomalinga na Nyasaye mo ba abantu moko genda se nyumba ya Nyasaye abantu mo gusaba mo gosomalinga na Nyasaye na mo ko genda se nyumba ya nande nyoro musumba uweruete kubashauri umusumba moko yenda asari na inunga kiende mwara agenda noye mwaye mwagenda mata rero tuacha mata basiko balero babera boro bali kwe muka bagenda sumo pasta bamutenga ya tuacha rero go kwan agi tuacha ura tokorera counseling bona kwara na rero tuacha pasta iga tokonya ngama waida rero abantu bagwitana go baitana bali gote bino pasta bali gote bino mbaga kabakanisa ono kwanyorangu bwanjani buli go kucha kutabubuka bacha batabunga pasta nganyarebe mukae na chiete musemo gakori gwegwe bintu bine biabere gende kanisa diyo mu pastor na kende kere kiabere tebyo mu pastor ngaki ringananira chikana no mu pastor nyomba mutebi incho otokonye bwanga magana atara koraki atara salika naro dana Haroni Lilian Mogaka bale na Douglas Olina baudene eshombuyere adena in-laws kufuruga familia ya ndo ngo salibale ndikato jitoke kwane nantu atara to kwane abo to kwane na ki chikamati bakoro bakamati na baindro to kwane weekend na butokora na anto kwane weekend pisho bibiro bitu biare ka tutika jide kaisa to joka ide kaibere to koromoro bitu halo ndizi yo Dominic Motariko mokora yabe atubwate biyasana asemaroba yabone mbona asebali batumire SMS ino asemaroba yabone gasomorobeli bwobosera bwenka oyogo jakira lituko lya ichuma rero yarenge ichuma yaito yo mwelio yo mutinyo gatano no motari yo mwelio ase program kurenda mutinyo gatano mo tumira ntare 7 ejikale mambia tatwa Mami tarehe moja. Kwani tukumena tarehe 7 chumutinyo 7. Lero saa 6 ndiko. Ya kwa tena kichuma ya ito tukumena na ekare tarehe 7 mwezi wa 7. Ekare 7 bate barakini ndu etokare 7 yobosera aze korana rende ngakinya saa tokonya ekatokonya burudu. Nere buyachi family chaito chimenye chiwanaine katukanye tomonege family etamenye tike wanaine igo manyana shetani osoiro asa abantu bagusabamo abantu bakwende kanisamo abantu bakoliringanamo abantu agumba ari kwengerwa shetani ataka gocha takubanyora shetani yakonyora abantu kare batiganire batari ko somalingana batari ko saba andi batari ko ende kanisa so kanisa nere keunga sinere foundation yanene ekwagacha chi family chiakonga igo tugukuranga ki bali mutari kuje kanisa ende kanisa naenda anja Kristo abatori ndungata abantu bakogenda chi kanisa bakabona iga lakini bosera bosalegete montaro murai lakini mbuo ye tiogete yani ugete bago eliogiro butukono mugaso bago sera ni onde bakuoga chi manando samarwa kwengwe mechiyo nabantu kwenda bali kanisa Bishop bono sari bibitu biare tetokoro gusaba tokoro murubiro na tokanye baka weekend krasa tokoro gusaba na urata ke kuganisi me namba yesi 0727 979 186 0727 979 186 ya namba hiyo na waka usuri ke message tunaweza kushauriana kwa njia moja ama nyingine na ndio bona tokoro murubiro
tumirane kesa igari Anointed Faith Mission Church tutwara masabo kuruboneka mpaka saa sita tokora kese nusu turi gukora mpaka mambi tokora kese nusu lakini umanyanganya sana boko musabana ne ndeka ya makoigwe na ni ndeka sana akoigwe to sabangu tata no mwana mwiko majano twakubakira senge njoro muya ayenya sae ogosesenia chinka twasabere chinka jirinya sae kibunegete chinka kitari kogendamo chinka abantu bataigwana ini chinka abantu babwata marweire chinka abantu babwata bokongu nasabire tato nyare kwimukire chinkecho ubosera bwabo nyare kororekana n'abantu baba nyare gusesendiko bia mana nyasa singjora sisenie o moraria twarenga nere gakurwa twasabire tata no eno riolenge mfundi wa mitambo twasabire station yengima ya Ndisi TV twasabire management yonsi na twasabire nya science yetu ya Kenya sabasabe iye bukwano manena bera abenga sabasabe iye taraika okole bikono molembo gendera koreka Kenya haina rama sabaito asinge ncho keriji segichiro na nemegomero na bakonyoranga bantu bali go chikokora bia ni biasara muna bikongete no bumuna bokongete tutaitio bukama bugima bokonge mono ko twasabire Kenya twasabire nabarai ba Kenya twabekira sama okao aseritaria Yesu Kristo oyo romotorito. Amen. Abono ibiro bito biarera semarawan to wakirambia mone karo kwa ba mi muroberio ekaro to kwa na Bishop Charles Mosomi Isaboke. Kurwase kanisa ya Anointed Faith Mission Church daraja mbili. Pia sana na nje moko bana nje bina botamba semarobe pressure makore karo twalenge ne producer jane ali asensa mindi studio Petrone mokere karo babote na chosho takwene kuno muroberio go chira senjira ya bene ko sabera no twaro tuko bya botabwa biru kunyo binde byonsi tumirane kronya sana nde aragani tumirane bye bye. Sabera banda masaba ba karo biru.